Chronicle nihna bung 10. Mallam namte helna. Rehoboam bel Sekem ah a hoh a, Israelte tengteng Sekem ah kumpipa dia bawl dingin a hoh khinta uhi. Huan hichi ahong hi a, Nebat tapa Jeroboam in huai thu a zakin Aigupta gam akipan Jeroboam ahong pai nawn hi. Amah kumpipa Solomon kiang akipan a taimangna Aigupta gam a om lai ahi ngal a, mi a sawl ua, a va sam ua, huchiin Jeroboam leh Israel tengteng ahong pai ua, Rehoboam kiangah, Na pa'n ka hakkol uh a giksak mahmah a, huaiziakin na pa'n hon zat gimna leh hakkol giktak ka tung ua a koih hon sut zangsakin, ihsan inla, huchiin nang na ka sem ding uh, chiin a gen uhi. Aman a kiang uah, Ni thum khit chiangin hong pai nawn zaw un, a chi a. Huchiin mite a kihemkhia uhi. Kumpipa Rehoboam in, Huai mipite dawnna ding thupha bang ahia na hon hilh ding uh, chiin a pa Solomon damlaia upate kiang a dong hi. Amau kiangah, Hiai mipite na hehpih a, na kipahsak a, a kiang ua thu hoih tata na gen leh tangtawnin na mite ahi ding uh, chiin a gen uhi. Himahleh upate hoihsakpih a pom kei a, amah khanvualpih tangvalte kiang a a om sekte a dong hi, zawsop hi. A kiang uah, Hiai mipite ka kiangah, Na pa'n ka tung uah hakkol koih hon hilh zangsak in, chia gen mite ka dawng dan ding hoih bang ahia na hon hilh ding uh, a chi hi. A khanvualpih tangvalten a kiangah, Hiai mipite na pa'n a hakkol uh a hihgik thei mahmah a, nang zaw hon hih zangsak zaw in na kiangah, hong gen mite kiangah huchiin chi inla, huchiin a kiang uah gen in, Ka pa kawng sangin ka khut zung a gol zaw, ka pa'n hakkol giktak a hon na posak a, ken ahihleh na hakkol uh behlap lai ding ka hi. Ka pa'n khetna in nou a hon sawi zel a, ken ahihleh aikamin ka hon sawi ding ka hi, chiin a gen hi. Huchiin Jeroboam leh mipi tengteng kumpipa'n, A ni thum khit chiangin hong nawn un, a chih bangin ni thum niin Rehoboam kiangah a hoh uhi. Kumpipa'n amaute gumtakin ana dawng a, kumpipa Rehoboam in upate thuhilhna a pom kei, tangvalte phatsakpih bangin a pa, Ka pa'n na hakkol uh a hihgik a, ken huai behlap ding ka hi, ka pa'n khetna in nou a hon na sawi a, ken zaw aikam a nou hon sawi ding ka hi, a chi hi. Huchiin Toupa'n Silo mi Ahija a zang a, Nebat tapa Jeroboam kianga a thugensa a kipsak theihna dingin kumpipa'n mite thugen Pathian ziakin a pom kei hi. Pathian ziakin a pom kei hi. Kumpipa'n a thu uh a pom kei chih Israelte tengtengin a theih un, mipiten David ah tantuan bang ahia i neih uh, Jesse tapa ah gouluah ding i nei sam kei uh. Israel mite aw, na puanin lam chiat uah pai un. David na inkuan sung ngaihtuah mai in, chiin kumpipa a dawng uhi. Huchiin Israel tengteng a puanin lam uah a paita uhi. Israel suan Juda gam khua a omte bel a tung uah Rehoboam in vai a hawm hi. Huchiin kumpipa Rehoboam in phutluih nasep dia a sawlte uh heutu Hadoram a sawl a, amah huai Israel tengteng, amah huai Israelte tengtengin suangin ana deng ua a sita hi. Jerusalem a tai tumin a kangta laiah kumpipa Rehoboam a tuang pah hi. Huchiin tutanin David inkote tungah Israelte a helta uhi.